Изеннер, Григорий Ильич. Сірер Чон фронтының ӧткін араласчызы полчазар, пу чӧрімде че сірер хаҷаннаң пеер айғас паризар? Пу чолда Народный фронттың азылғаннаң сығара мин парим. Уже 2 чыл, ӱзінҷі чыл парчабыс. Ол хайдағ даа полза, наа тоғыс пастапча, анда тоғыс аралассаң, пастағы времяда оңармаларға кирек. Хайдағ ниме, нойма, хайди тоғынарға. Ам саң кӧнік парыбыс, прай мында тоғын парчатхан кізілер пос мағат пілчебіс, хайди ол тоғыс апарарға, нойма пістің чоныбысха хайди тузаланарға, прай аны ам оңарнып, ам мағат тоғын сыхтыбыс. Ам пӱӱлгі чылда анаң ирткен чыллардаң артых полар, сағынчам. А Чон фронты че ӧӧнінде хайдағ сурығларнаң айғасча, ниме итче ол? Кемнің чахығларын толдырча? Указтар президенттің пу чахы тіпче, я, президент хайди чахы пирген ӱлгӱлерде тоғынчатхан кізілерге, ол хайдағ тоғыстарды апарарға. Аның соонаң ол чахы пир, указтар пазып, прай таратысхан соонда, а хайди ол пу чон аразында, чуртас аразында оларның чахаан сурығларын хайди толдырчатханын, олар хазна хоостыра прайлар пасчалар, оларны хығырча, прай мағат полча, но хаҷан піди чыылысханда, чонның ӱнін иссе, олар киліспинче. Анаң соонаң ол анаң андар сағынған, вот чоннаң сурарға. Чонның фронты ас поларға, олар постары кӧр сыныхтап, кӧні пассыннар. Вот андағ сағыстаң иділген и принцип андағ салылған. Хакасияны алза че, пу халғанҷы 2 чылда вот ол саринаң хайдағ читпестер сірер че Чон фронты ілезіне сығарып алғазар, ниме читіре иділбинче мында? Закон хоостыра амғы времяда пу сельский, поселковый туралар, пу дома культураларды, и анда тоғынчатхан кізілерге пу местный бюджеттерге кирік салғаннар. Олар должен ахчаны тӧлирге. А местный бюджеттің ахчазы чоғыл. Бюджет постарының даа улуғ сурығлығ тоғыстарды апарарға, социальный нимелерді толдырарға чадап-чадап ла читче. А пу сельский клубтар, библиотекаларға, электричество, коммунальный услугалар, прай ахча читпинче. Анаң соонаң пу аалларды коммунальный услуга иткен тоғыстар ит салғаннарын тӧлебинчеткенде судха пирче, олардың счёттарын чабыстырлар. А зарплата пирерге глава администрации тіпче, мин тидір ағаа тӧлебізерҷіксім. Ахча пирерге. Аны пасха чирде парза, ол ахча киліспинче. Надо разблокировать олардың счёттарын. Анаң піди сағын килзе, библиотекада тоғынчатхан кізілер. Ноға мин андар алдыра, местный бюджеттер алдыра, ниме, финансированиезі кир салдылар пу законнар хоостыра. Ол саба, наверное, закон. Закон тоғынча, киліспинче чуртасха. Анаң андар піс пасхабыс, Москвазар алдыра, надо нандыра айландырарға, чтобы республиканский бюджет, государственный бюджетке кирерге олардың финансированиезін. ФАП-тарды пӱдір салғаннар, а тоғынҷаң кізі чоғыл. Оборудование ағыл салғаннар, сат алғаннар, а ол оборудованиені тоғын использовать чонға. Вот анда кӧмес нестыковка. Піс аны прай сыныхтап, кӧр тоже пасхабыс, Москвазар иди, хайди идерге, андағ тоғыстар апарғабыс. Анаң соонаң пу школалар пӱдіргеннер. Архитектурно-строительный надзор пістің республикада хомай тоғынча. Хаҷан піди пример піди алза, я, пу Хойбалда. Школа наа пӱдір салғаннар, мағат школа, прай технический проекттең хоостыра, а Хыстап салған соонда чарыл парыбысхан. Ам Уйуста пу нимеде, Орджоникидзевский районы. Школаны каркас, металлический фундамент прай турғыс салғаннар. Анаң сыныхтабысханда, кӧргенде піс прай эксперт, строительлерді, мағат специалисттерді хада ал чӧрчебіс. Олар прай кӧр, аны идер сайын кирек тіпче. Паза сірер чолларны ӧӧн хайығда тутчазар, я? А, ну, чолларның анда не только піс, а российский программа полған, прай субъекттерде чӧргеннер олар, пістерде килгеннер, піс оларнаң хада чӧргебіс. Основание мағат идерге кирек полча. А то асфальтты сасчалар, и, я, пір-ікі чыл, всё, хатабох итчелер. А хотя пістің программа кӧрчебіс, пу закон хоостыра, пу чолды иткен организациялар 5 чыл аны кӧрерге кирек, хайда постығын аны хатап постарының ахчазынаң ремонттар идерге кирек полчалар. А хайди киліс парча чуртаста, піди кӧні кӧрзе. Ол организация тендер ут полған, ол нимені чолды ит салған, аның соонаң чох пол парыбысхан. Обанкротился. И пасха организациялар сыхлап килгеннер. И аны текущий ремонтты пірдее итпинчензі. Принцип тендера хомай тоғынча ол. Пір саринаң ол ниме экономия пирче, а пір саринаң ол качественный, за счёт качества тӱзірче. Вот аны надо тоже читірерге, ӱрге ӱлгӱлерге. И ол принцип кӧмес хомай саба тоғынча. Піс иди сағынчабыс, піди экспертное заключение килчебіс піс аны. Ведь тендер кем ут полча? Олардың техникалары чоғыл, опыт ол тоғыста апарҷаң специалисттер чоғыл, чазында ла организация пар, аның проекттері пар, олар аны тоғыс идерге, вроде лицензиялары пар, а технический база ол тоғысты толдыра идерге чоғыл. Ну, пу чылда че хайдағ улуғ сыныхтағлар иртірерге пӧгінчезер? Вот чолдарды мағат, ниме, ремонт ит, тударға, ол постоянно, ол пір ле чылдың тоғызы нимес ол. Пӱӱлгі чылда тіпчелер, чир ӱстін надо арлирға. Арлирға. Вот аның андағ чылы чит килді. Пістің прай пасчабыс, чоохтапчабыс, мында несанкционированный свалкалар, улуғ городтарның ибіре прай андағ свалкалар толдыра пол парыбысхан. Если піс улуғ аалларда ибіре и улуғ городтарның ӱстӱнде сад нимелер салбин, парктар итпезібіс, иди ле пол прай несанкционированный свалка, перерабатывать полбаза, хайда парча ол? Ноо ниме пол парар соонаң? Ӱр ниместең ох чон постары кӧрінер. Аха. Вот анаң андар ол тоғыс, улуғ тоғыс, прай чӧрерге кирек. Піс, ниме, ахча піс албинчабыс добровольно. Піске только техническое обеспечение, исполнительный, он пар аппарат пістің, олар прай машина, ниме, пирчелер, піс чӧрчебіс, кӧрчебіс. Время пар ползох, чӧрчебіс. Анаң андар сағынчам, чон ам оңар пастапча, Народный фронтта хайди оларнаң хада тоғынарға, добровольцтар кӧп полысты. Олар полысчалар. А вот каждый районда пістің кізілер полза, олар кӧрген нимелерін піске кӧзіт пиріп, одырып, чоохтазарҷыхпыс, кӧрерҷікпіс. Пістің анда даа чуртас кӧмес чоныбыстың чахсырах пол одыр. Вот, иди сағынчабыс, анаң андар чӧрчебіс. Алғыс ползын пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, анымҷохтар.